Nniḍen, sual wis tlata, n gma-tneɣ Ɛli i Lezzayer, iseqsay-d, iṭɛad ar sual-nni amezwaru. Yenna-ak, acu d ddwa n win ikcem-it lḥezn, daymen yettwacebbel, ikcem-it lhumum, iɣeblan, rwin-t iɣeblan, rnan terna-yas ikemmel lkaaba. Yenna-ak, har i ddin n tineslemt, illa ddwa i wayagi-nni. Iṭɛad ar umezwaru, walaw amezwaru-nni, yesɛa cwiya n lferq. Ḥaǧa-yagi n yiḍ, si tekker yettduqqus deg yiḍ, walakin wagi-nni yekcem deg kra usurrif akkenni d aberkan, yiwen n tunnel akkenni, meɛna kan mačči d Rebbi ad t-iḥefḍen, balak ad yessiweḍ lbeɛd ad ineɣ iman-is neɣ ḥaǧa. Yebɣa ad t-id-tesleḥq ddwa, ad t-issufɣen deg wayagi-nni, yerna ncallah ccerɛit tella wayagi. بارك الله فيك الحاج. Wagi yulha d aseqsi nniḍen, rubbama yeɣleb win nniḍen, axaṭer win nniḍen rubbama d ugur yettilin deg yiḍ. Merra, merra, ad yeṭṭes merra. Wagi yettaweḍ yiwen ad ineɣ iman-is. Muqqaren ula s trumit muqqaren stress. Muqqaren, yeɛni aqelleq, aqelleq-agi, wagi muqqaren lḥezn, lkaaba, ad tafeḍ yiwen yuɣal weḥd-s, ad tafeḍ ur ihedder akked ḥetta yiwen, ddunit tuɣal taberkant, yettwali kan tiberkanin, wagi atan fi d lehlak mliḥ, mliḥ, balak d lehlak n lɛaṣer, qqaren lehlak n lweqt-agi, n zzman-agi, lehlak n zzman-agi, d wagi, d lestress-agi, d lqellaq-agi, d leḥzen. Tamezwarut, ilaq acu ad nẓer, ddin-nneɣ, acu d-inna. Iqqar-d cciṭan, cciṭan-agi ad t-ixzu Rebbi, ileɛn-it, iqqar-d: يحزن الذين آمنوا. ليحزن الذين آمنوا. Acḥal, yeɛni, iḥemmel ma yerr yiwen yeḥzen mliḥ, ad yettuɣal leḥzan, ad s-d-ttuɣalen, ad yerr kullec d aberkan, ad yettwali kan tiberkanin, ad yettwali amek ay yenɣa iman-is, ila ɣir dalik. Ula medden merra, merra kra n yiwen yettẓalla u iruḥ yenɣa iman-is. Ilaq ad nẓer belli uqbel annect-agi, yella yesɛa leḥzen-agi, yesɛa aqelleq-agi, uguren llan. Walakin leḥzen-agi, aqelleq-agi yessawaḍen ar lehlak-agi, ilaq ad t-nɛalej seg umezwaru, ilaq ad nṛebbi ula d dderya-nneɣ s yis, u ma yella d ccix i yella kif kif, ma yella d limam kif kif, ilaq ad nehder aṭas ɣef temsalt-agi, xaṣṣatan di lweqt-agi, axaṭer uguren qwan aṭas, ɣef annect-agi i yerna tura leḥzen aṭas. Ɣef i yerna medden tura neqqen iman-nsen mačči am zik. Axaṭer stress-agi, ma yella nwala-t mliḥ, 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 mliḥ s daxel, ula d les psychologues merra, merra, ad tafeḍ ak-inin, walim-aneɣ-d ddwa. Ssneɣ yiwen upsikyatr, yenna-yak: "A weddi, ilaq ad tettilim kunwi kud-nneɣ, kul ma nexdem lmuḥaḍara, i wakken ad aɣ-d-tefkem tamuɣli n ccṛeɛ." Axaṭer ɣef ayɣer? Yeẓra tura yewweḍ, yeẓra belli nnefs-agi, anwa i tt-id-ixelqen? D Rebbi ɛezza wa jall. Ma yella nnefs-agi azekka teḍɛef, ma yella tetqelleq, ma teḥzen, ad ruḥeɣ ar win i tt-id-ixelqen. I wakken ad tt-ɛalǧeɣ. Amzun nezmer ad nefk lmital basiṭ. Keččini tura tesɛiḍ, tuɣeḍ-d yiwet tmacint. Teqqim-ak en panne, neɣ qrib ad tuɣal en panne. Ɣur-s truḥeḍ, ar win i tt-id-ixedmen. Win i tt-id-ixedmen, ad k-d-yini atan ur tt-tuci ara, tzemreḍ ad tt-tuciḍ lḥaǧa ur ilaq ara, atan ad txeṣṣer. Akka teḍru-yaneɣ akka, kini ad tuciɣ cwiya akka. Nnefs-nneɣ nekkni, win i tt-id-ixelqen, d Rebbi ɛezza wa jall. ألا يعلم من خلق وهو اللطيف الخبير. Rebbi ɛezza wa jall d lxabir, yeẓra ttafaṣil. Lxabir d win yeẓran yakk, c'est l'expert, yeẓran akk ttafaṣil akk n ṛṛuḥ, n nnefs. Tamezwarut i d-yenna Rebbi ɛezza wa jall n ddwa, ad nekcem ar ddwa n uqelleq-agi. Tamezwarut d liman s Sidi Rebbi ɛezza wa jall. Rebbi yeqqar-d: الذين آمنوا وتطمئن قلوبهم. وتطمئن، anwa? الذين آمنوا. Yeqqar-d: الذين آمنوا ولم يلبسوا إيمانهم بظلم لهم الأمن. L'amn acu? D liṭminan, d ssakina, ad d-ters fell-as ṛṛeḥma, ad yessers, ad ters ṛṛuḥ-ines, ad ters nnefs-ines. Idan d'abord ad iwali cwiya belli atan yumen s Rebbi ɛezza wa jall. Atan Rebbi ɛezza wa jall d kulci, d netta i d kulci. Acu k-iruḥen, Rebbi yeɣleb-it. Ayen i k-d-ifka Rebbi ɛezza wa jall ikkes-ak-t, atan ad k-d-yerr. Idan d Rebbi ɛezza wa jall ɣer truḥeḍ tamezwarut s liman-agi yeqwan. Tis snat yerna naf annect-agi, atan iḍker-itt-id Rebbi di laya-agi: الذين آمنوا وتطمئن قلوبهم بذكر الله. ألا بذكر الله تطمئن القلوب. Rebbi yenna-d ala s wawal-iw. Af ayɣer? Axaṭer awal n Rebbi d winna i d ddwa, d winna ama d-tiniḍ d lmakla n ṛṛuḥ. Ṛṛuḥ-agi teḥwaǧ awal n win i tt-id-ixelqen. Ur teḥwaǧ ara aṭas n wawal n medden. Idan, ad nuɣal ar Lqur'an, ar awal n Rebbi ɛezza wa jall, ad teɣreḍ kra n ṣṣwar timecṭaḥ, ad teɣreḍ kra n layat i tḥefḍeḍ, ad teɣreḍ kra n tṣurtin, ad teɣreḍ Lfatiḥa, ad tesɛawdeḍ, ad ternuḍ tessefhmeḍ. Lqur'an Lkarim d win i d ddwa ameqqraḥan. Walakin ma yella nuɣal mliḥ ar Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم, matalan, ma yili iqqar-d ma tesɛuḍ lḥezn kada, acu ad d-tiniḍ? اللهم اجعل القرآن ربيع قلبي ونور صدري وجلاء حزني وذهاب همي. Atan iḍker-d leḥzen, le stress-agi, u lqalaq, u lhumum, yenna-d, a Ṛebbi, err awal-iw d ṛṛabiɛa, lɛulama, d ageffur, mačči d lfaṣel, d ageffur-nni d-ittenzalen di lweqt-nni umi qqaren ṛṛabiɛ, tafsut. Walakin ageffur-nni d winna s-iqqar, a Ṛebbi, err Lqur'an-agi awal-ik, d win ad d-isekkren ul-iw. Twalaḍ amek? Wagi kun ad tfehmeḍ akka kan. Wa ad tedɛuḍ Ṛebbi, ad truḥ ad teɣreḍ cwiya, atan ad teḥluḍ nnefs, yeɛni lehlak ad iruḥ. Axaṭer s-qqareḍ a Ṛebbi, err awal-ik d win ad d-isekkren ul-iw, ad isruḥu le stress-agi, ad ruḥen lqalaq-agi irkelli, sekker-it-id, seḥyu-t-id, ad tuɣal d lḥayat. Ul-is ad, u plus que ça, ini-ak, واجعله نور صدري. Lɛulama seg wul, ad yuɣal ad d-yaweḍ ar ṣṣadr, ad yuɣal linsan ad itnewwer, ad ruḥen irkelli amek i qqaren uguren-agi, ad ruḥen lmacakil-agi irkelli yellan, ad yuɣal linsan-agi ad tuɣal gis lḥayat, ad tuɣal. Wagi d wis sin, wis tlata, taẓallit, taẓallit telha mliḥ, mliḥ. Ṛṛasul iqqar-as i Bilal, يا بلال أرحنا بها. أرحنا بها يا بلال. D ssebba n usteɛfu. Ssebba n usteɛfu, u n lqalaq. Ma yella lqalaq akka kada, ma yella tkecmeḍ di tẓallit, Ṛebbi ɛezza wa jalla ad d-ifk ṛṛeḥma u ssakina. Donc taẓallit d ddwa. I wetmaten-agi akk i d-iseqsayen, taẓallit d ddwa yelhan mliḥ mliḥ, taẓallit muhimma. Lḥaǧa yernun annect-agi d dduɛa i d-nenna mi nzegl-ina, اللهم اجعل القرآن ربيع قلبي واجعل كذا, ad idɛu Ṛebbi ɛezza wa jalla yiwen, ad s-iruḥ ncallah lqalaq-agi, u ad iṣber. Xaṭer tura ṣṣber-agi acu d-qqaren lɛulama? Ṣṣber d ddwa. الصبر، الصبر نصف الدين. Nneṣ n ddin-nneɣ d ṣṣber. Yiwen ma yella yeṣber ɣef ayen, ila ḥaǧa ur tessawḍeḍ ara fi baɛḍ leḥyan, ur tessawḍeḍ ara ɣur-s, ad tṣebreḍ fell-as. Ila ḥaǧa k-iruḥen, tṣebreḍ fell-as. وإلى غير ذلك. Wagi d ddwayat, d ccifa, aṭas i irennun annect-agi. Lɛulama hedren-d ɣef ttafa'ul, par exemple, عدم اليأس. Ilaq ara yiwen ad yesɛu ttaca'um-agi, ad yesɛu désespéré. Ur ttdésespéré ara a gma neɣ a weltma, ilaq ad tesɛuḍ l'espoir. Ṛebbi iqqar-d: ولا ييأس من روح الله إلا القوم الكافرين. Iqqar-d: ولا تقنطوا من رحمة الله إن الله يغفر الذنوب جميعا. Ur ttqnaṭ ara, ur ilaq ara ur ttdésespéré ara. Atan Ṛebbi ɛezza wa jalla d kulci. Ncallah s ddwawiyat-agi irkelli d-nenna, seg umezwaru ar uneggaru, ncallah ad s-iruḥ yiwen lqalaq-agi kulli. هي قضية وقت، يعني، كذلك، di ddawama f ccɣel-agi, Ṛebbi ɛezza wa jalla ad s-isruḥ akk ccɣel-agi. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa a Ccix Ɛebderreḥman.